Hmai caan hi ka caan hmangtu Pathian thangṭhat in sing ko seh. Amen. Hmai caan thla kan cam hna. Duhdawtnak le zaangfahnak khat kan biak kan Pathian, na fale tling lo tlak loin hitawk hmanah nangmah in kan run kai hruai. Nangmah ih a thu zetmi a thu cu sim awk le ruah khawm dingin tuih caan ah timlam awknak kan nei. Minung kan thluak kan fimnak in a tlin lo. Nangmah ih thlarau phuan awknak le sim fiangnak kan ṭul ih nangmah in caan run hmangin in run kai hruai in run hmang hram aw tiah hi thu hmuahhmuah cu na kut ah lo ap in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Hmaisa in tuihsun ah kan va fehnak ah thu an run sim rero zo ih thil a ṭhami cu kan cawn ning a tampi, nitin te minung cu zir vivo ding kan si vekin cuvek thotho in kannih khal in praise and worship hruaitu pawl khal in an hmu zet ding ih kan nuam hai, kan daw zet hai, an feh dan khal a nuam zet. Cuvekin kanmah khal in a leng kan suahnak, kan fehnak, iang kan tuahnak khal ah seh, Pathian kan sunlawi kan thangṭhatnak ih Pathian ih kan hrang le kanmah dinhmun kan mipi thawi a ṭha timi kha cu kan hman ih kan cawn vivo ding kha kei cu ka thinlung ah um zet ih cun ah tuihsun ih an hman dan khal ah siseh, mino pawl an phur dan zia le mino pawl in kan relro kapa thaw tla cun upa lam khal sisehla, an mino lam khal sisehla, cuti minung zohnak, tahnak khal ih cuti ciamco le iang ciamco ding ti um cuang lo, asinain an ṭan tlang dan zia le an phur tlang dan zia hmuh ah cu dawt um zet an si. Minung 300 hrawng an si, an nuam zet. Cun ah kan sawm rero ih anmah khal hi lamah tla an ra telpi leh ding, annih kha Kawl service hmang an si. A hleice in hnam tin cutin pawl kom aw ih khati hmannak kawhhran ih kan va fehnak si. Cun ah tuihsun ih Pathian in kaihhruainak par khal ah kei khal in kan nuam zet ih kan lungawi zet timi kha ka run sim ta bet duh si. Tuihsun ih kan ruah khawm ding ih mitu kha mino lak ihsin na caan hman sau thei tuk in ti rero ih a sau zet lo, tuihsun cu tawiten ka run hmang ding ih Luka bung 11, bung 12nak ta ka run siar ding. Luka bung 12 cang 4 ihsin ka run siar ding. Luka bung 12 cang 4. Jesuh in, "Ka rual le uh, ka lo sim hai. Taksa pum lawng a that thei ih cuhnak ih besia dang a tuah thei lotu cu va ṭih hlah uh. Zoso ṭih ding sawn ka lo sim hai ding. A thah lawng si loin hell sung ih thlak theinak khal thu a neitu Pathian lawng ṭih uh. Fiangtein ka lo sim, amah hi nan ṭih dingmi cu a si." Fiang zet ih tawiten mi Bible sirhsan in keiman in simnak ka nei ding ih, mi kan feh hlan te ah kan dung zarh ah YouTube ah pakhat video clip te ka zoh ta ih cun ah cu iang si ti len, ṭekatu pawl an tlawng kainak hi hall tum zet a si. Cun ah khi major pakhat kha subject pakhat zir ding an si. Cun ah cu tlawngta cu a thawng tel in an um. Cun ah pakhat pa cu cal ngolh zet a si, mit khar khar ih bek thawn ti ṭhep ṭhep in thuamhnaw thawn a ra ih a hmai ah a va feh ih, a va feh ve ten hitin annih cu whiteboard hmang an si tikah whiteboard ah cu a lecture pawl cu a va ngan. A va ngan ih himi nan tuah ding cabu suah uh a ti, cabu an suah tlawng pawl. Exercise himi kan zir hlan te ah ding ta uh a ti, a ding, an ding, to sal ta uh a ti, an to. Culen khitawk ih group pawl kha nannih pawl kha ding ta uh a ti, a duhdun a fial, a fial ṭheh hnu in a dunglam in pakhat pa, amah cu mite deuh nawn a si, mitkhat, cukhat thotho ih cabu te pahnih hrawng a run keng ih a tlun par ihsin a ra ṭum. College ih ti hall pi a si tikah cu a tlun lam ihsin a ra ṭum thei si. Cumi tikah cu cumi pa an sia ding hmangpi lecture pe rotu pa kha a ṭuh rak si. A ṭuh rak si tikah cu pa a si pa rak tikah cu a bek pawl a lak ih a tlan ciamco. A tlan ciamco tikah cu tlawngta pawl ih an tuahmi hmuahhmuah, note pawl an nganmi khal kha a la ka ṭheh, minute 15 lai caan rak la man. Cumi tikah cu sayapa kha a ra ih, anih kha doctor cumi si lo, keimah himi subject kaitu taktak kha doctor cumi ka si ti kha a sim. Ni lo, ni sawk lem lo si. Ni sawk ih ka simmi si lo maw, nan ruah theinak ding ih. Minung kan nunnak ah voi tampi hinah a sim i, hi tisa ih kan um tikah, himi taksa thawi kan um tikah, kannih ih kan ruah banmi, kan hmuh banmi cu kan thluak in kan tah ṭheu i, hi kan hmuh banmi, kan mit ih kan hmuh banmi lawngin kan a si tiin sungphiatchet kan tuah ṭheu. Cunah minung in voi tampi tuahsual, palhsualmi kan nei. Zokhal ka tuahsual, ka palhsual lo a timi kan um ka zum lo, tu hitawk ih a rang tuah. Kan theihmi sunte, kan theihmi hmanah zan khatah mino pawl gospel team Grand Rapids in rat tlawngah hitin wine kan to ih thusim sawng awk kha kan tuah tikah a hmaisa bik kan simmi kha pathumnak thleng a thlen hlan hmanah thusual ah a cang zo. Cuvekin nitin kan nunnak ah hi kan hnai kan theihmi le hi kan mit ih kan hmuhmi le kan taksa ih kan tonmi, kan feeling a bang aw lomi par ihsin mi kan zoh dan khalah siseh, mi kan hmuh dan khalah siseh, cun thil kan ruah dan le decision kan tuah dan ah voi tampi impact in tuah in kan parah kha khami vekin feh kan tum ṭheu. Cuvek thotho in nitin kan nunnak ah ṭih, ṭih lo timi thu ah tuizan ih ka siarmi ah ṭih, zoso kan ṭih ding a um timi thu a si. Ṭih, ṭih lo ding timi ah kanmah kan taksa ih kan tonmi le kan hmuhmi cu, kan tuarmi cu kan tuarpi thei cuang, mi an tuar khalah kan theihpi thiam cuang. Ṭih khal kan ton dahmi ṭihnung um kan timi cu an relro zo kha kan siapa tla na rel ṭheu ih ka ra thlen vek cu hnawmhlam pawl khal ka ṭih a ti ro kha. Cuvekin uniform khuh deuh pawl khal a si. Kanmah minung ih hi kan taksa, hi kan thinlung, lehlam ih kan ti si len Pathian in caan khatte rei lote sung hitawk ih a um ding ih in tuahmi kan taksa hin minung hi kan nunnak ah kan tisa mizia in voi tampi ah kan nuncan a um ṭheu. Cumi cu Paul in ziangtin a sim ti len Corinthian kuat khatnak ah, "Nannih cu naute thlarau lamah nan si lai," ti. Ziang ruangah ti len buh hak lo fah thei hrih lo ti. Cawhnawi lawng nan en ro lai ti. Nan taksa hi nan nunnak, nan minung mizia sinak nan nunpi ro sungah cu, cumi buh hak ka fahmi, midang ka fahmi vek ka lo fah si len nan hrangah tlukbahnak le ṭhatlonak ah a cang sawn thei a ti. Cuvekin hi kan taksa ih kan ton kan tehmi ruangah kanmah in decision kan tuah ih tumtahnak kan tuahmi siseh, hmailam ih feh dan ding kan tuahmi ah siseh, ruat ro uhla ziang si ti len nitin kan nunnak ah ṭih thlaphannak in kan nung ringring ṭheu voi tampi. Kan harsat dan le kan ṭih thlaphannak ih kan umnak cu a bang aw lo men thei. A san bik cu ziang si ti len hi kan taksa ih in neh ruangah a si. Cumi cu fiangtein ka sim thei. Hi kan taksa in in neh tikah, hi kan taksa kan thlarau mi si loin, hi Pathian ih rei lote sung a siatral zomi, Satan ih a nuai neh zomi, Satan sal sung ih a tluk vah zomi, himi taksa thawn ka thianghlim hrih lomi taksa thawi kan um tikah, himi taksa thawi kan um sungah voi tampi ṭih thlaphannak le khuaruah sualnak kan tonmi a umnak a si. Cunah himi thu ah hin kei khal in ka ṭih zetmi thil hote khal a um men ding ih, cuvek thotho nannih khal in ṭih zetmi thil hote tla a um men ding, kan ṭih dan tla a bang aw lo zet men thei. Hinah a sim duhmi cu thlarau lam ih nunnak siatsuah thei le siatsuah thei lo kha a run sim bik ih, cunah thlarau lam ih kan nunnak hi kan taksa le kan taksa cu Kawl pawl in an ti ṭheu ih, himi cu ka ta tiin kan hmang ih, Lai khal in ka ta tiin kan hmang ih, ka kut hi keimah ka si kan ti dah lo ih, ka kut kan ti, ka mit kan ti, ka hnar kan ti. Cuvekin kan sinak taktak a sung ih um sawntu mi si lo. Himi hi kan sinak, kan langnak ih hi leilung ih tlun ih rei lote sung kan ummi ruangpar ruangah hi i duhdan in feh kan tum ṭheu ih, cumi ruangah kan thil tuahmi kha ṭih, ṭih lo timi kha thleidan kan tum ṭheu. Asinain himi Pathian in in simmi cu hitawk a hmailam Luka kan siar tik khalah siseh, Farasi pawl thawi an biak awknak khalah siseh, tampi kan hmuh theimi cu Pathian in hi kan taksa ih Satan ih a uk zomi sal ih in tuahtu le himi kan taksa ih duhdan ih ṭihnak in nung ding si lo le, culawng si loin hi kan taksa a siatsuah ih hi kan taksa par ih harsatnak a thlen ringringtu Satan men kha ṭihnak ih um nawn lo dingin Amah kan ṭihzah ih amah ih thu ih kan feh ding kha in duhmi a si. Hitawk ih a simmi. Amah kan ṭihzah kan ti tikah kannih cun kan theihmi cu kan ṭih a si ahcun a hmaiah kanmah ih kan thianhlimnak ding, kan felnak ding si ahcun kanmah in thuphanper kha kan poi ti lo ṭheu, kan minung mizia si ahcun. Tlawng kan kai lai ah, nan kai lai ah nan thei ko ding ih, tunge dan ti vek kan kai lai khalah seh. Saya pawl in homework na tuah maw, tuah lo in ti khalen, tintan tan lo ti vek in ti khalen, cianphan zawng in a tam bik vuak ṭih le saya ṭih le minung ṭih ah kan tuah tummi a um ṭheu. Cuvek thotho in hinah in simmi cu Pathian ih in zirh sawnmi cu hi kan taksa le kan thlarau a siatsuah thei lo, kan taksa lawng siatsuah theimi pa le Satan kha ṭih ding si loin le hi kan taksa Satan ih ukmi voi tampi ah cumi kha ṭih ding si loin Pathian in in duhsakmi cu rundamnak famkim in tuahsak zo vekin kan taksa parah khalah siseh, nitinte kan nunnak ah hnangam nunnak kha hi kan thlarau lawng ih kan neih lawng si loin nitin kan nunnak ih a tak ih langsuak ih nunpi ding kha in duhmi a si. Thla kan cam caan ah cu ṭihphanmi kan nei lo vekin le hla kan sak caan ah cu kan um zet ṭheu nain thusimtu thiam pawl ih an rel kha nan thei ṭheu ding, Laitlang ah a si. Ṭihphan ding ka nei lo timi hla an sak lai ah an inn ah, an inn kiangah meithal puak aw nan thei, an khawm ṭiak hlanah an tlan thluh ti vek, cuvekin tlan thil. Minung ih kan sinak ah ti duhsan cu cuvek khal thil a um ko. Asinain kannih ih kan thinphan lo ding, kan ṭih lo ding kan timi kha ngamhuai in an rak sim ro ṭheumi Tuluk ram ih missionary pawl kha Bible sungah cutin a ti, cuti kan in a si len kan thi lo ding ti pawl ih turvek kha kan va in ciamco ih ngamhuai ih tongpa tuah ih va tuah ding kha si cuang loin. Asinain Pathian kan ṭihzah kan timi cu hi minung ih kan sinak in kan ṭihzah thei lo. Ka sim sang in minung ih kan sinak in Pathian kan ṭihzah thei lo. Ziang ruangah tile minung sinak ka ti tikah tisa sinak ka timi si. Asinain Pathian ih a rundam zomi, Pathian ih a tlen cia zomi, Pathian ih Thlarau Thianghlim ih nun a sim zomi pa nu lawngin, cumi nu lawngin Pathian ṭihzah theinak nitin a nunnak ah a nei. Voi tampi cu tuihsun ah kan feh phah, Pathian thu relnak tla kan nei phah ih cumi ah ziang ruangah kawhhran kan kuai aw, ziang ruangah kawhhran dangdang a um timi thu pawl ah kan dung ih kar ih a rami siahkhar thawn tla khan a relmi kha ai ah zet. Kanmah ih minung hi kan thluak ih limit kan neihmi zatte kan lakmi ihsin kan fehpi, extreme tukin kan fehpi tikah hmunkhat ih a khawm tlang dingmi le hmunkhat ih zumnak khat, Jesuh kan pe khat a timi hman rem awk lonak le ngaih awk lonak ah tampi in a dangdang in kan khawm tlang thei lo in kan um ṭheu. Cumi cu ziang ruangah a si ti len kan minung tisa sinak par ih kan hngatnak le kan minung tisa thluak ruahnak fimnak ih kan hngatnak ruangah tampi a saimi a um. Cunah Pathian in tu zumtu dangdang pawl, kawhhran dangdang pawl ih ummi khal seh, tu kan theihmi Jehovah Witness ti vek pawl, Seventh Day Adventist pawl ti vek khal seh, anmah le an zumnak ih an fehnak ah annih cun a dang ih a fehmi kha cu a palh, a sual tiin hmu. Kannih tui evangelist deuh lam, kannih Protestant lam ti vek pawl khal in siseh, hi vek hi a kom a thei deuh pawl khal in siseh, fundamental pawl ti vek khal in a tlangpi thu in hmuh dan a bang awk ih kan feh tlang thei ko nain, minung ih kan thluak ih ka sim zo bangtuk in kan tahmi le kan hmuhmi le kan ziang lomi vek lawng, kanmah ih kan hmuhmi le kan theih banmi tawk ih lawng in thu kha votcatnak kan tuah in kan fehpi tum ṭheu. Asinain Pathian sawn cun kan taksa hi, kan taksa ih Pathian ih thu in pekmi, in tiammi, himi nan si ding ti thuthlung hlun ih an feh, an pomnak lawng ruang khal in annih cun midang kha thleidannak ah minung tampi in feh sual in kan hmang ṭheu. Asinain Pathian in fiang zetin in simmi cu minung ih nan sinak le minung ih nan tuahmi le minung ih nan sinak hi nan taksa ih nan tuahmi cun ka lung in awiter thei lo timi cu fiangten Bible sungah in sim. Cuvek thotho in Pathian ih duhmi, Pathian ṭihzah dan kan thiam lo hi tisa mi in. Ziang ruangah ti len kan theihmi cu hi leilung tlun ih a ummi thilri, Satan ih a siatsuah zomi leilung tlun ih kan um menmi a si. Cumi tikah cumi kan hmuhmi ihsin kan thlarau nun ramah kan cawkpolh tum ṭheu ih si vek vekin zumtu zet si vek si, Thlarau ih kaihhruaimi zat si vek si in voi tampi kan feh caan a um ṭheu. Bumawknak men tampi a si ṭheu. Hi kan taksa in kan theihfiang dingmi cu cunah zumtu taktak, Pathian Thlarau ih a theihfiangmi, termi, Pathian Thlarau ih rundamnak a nunnak ih a tehtermi pa nu cun Pathian ih biaknak aw a thei ding ih, Pathian ih ṭihzahnak a thei ding ih, nitin a nunnak ah ka kaldan khalah cumi nu, cumi pa lawng in Pathian ih duhdan khal a thei thei timi Baibal in zirhdan a si. Kannih in ziang ruangah ti len Pathian cu Thlarau a si, Thlarau nei lotu in ziangtin so kan theih thei ding a si lo. Jesuh Khrih cun Korin sungah thotho ah, "Nannih cu Thlarau Thianghlim biakinn nan si," a ti. Cunah Thlarau Thianghlim biakinn nan si vekin thiangfai tein nan taksa um ding a ti vekin, Thlarau Thianghlim a ummi, kan sung ih Thlarau Thianghlim ih cencilhnak a ummi lawngin Pathian ṭihzah dan le Pathian biak dan, Pathian ih aw khal kan thei thei. Cumi lo hi taksa men in Pathian aw theih thei lo. Cunah a si rawh, Paul khal in a timi cu, zumtu pawl nan ralrin ṭul a ti. Paul ih a timi Baibal ta kha tuisan thleng khalah kha a teuh wan lai, a nung ringring laimi a si. Nitin kan nunnak ah cunah kan hmuh dan extreme hman lo te, extreme tukin cumi khami ti feh ding kan si lo vek rualrual in Pathian ih zumnak in theihfengtermi kha ngamhuai zetin ṭihnak nei lo ih fehpi ding kan si lala timi kha lehlam ah sim ka duh. A thupi zet ziangah ti len minung kan si vekin hi taksa ih famkim lo ih um kan si. Asinain Pathian cu Thlarau ih ummi a si, Thlarau a neitu pawl le amah ih rundamnak a cotu pawl in amah an thei, amah ṭihdan an thiam ih nundan an thiam. Cumi lo ih hi taksa ih a suakmi, hi taksa ih a ruahmi le kan fehpitmi men cu Pathian hmaiah laktlak pakhatte hman a um lo. Cunah u le nau le u, tuizan ih a rami ah kanmah a hleice in kan Laimi lak kha sehla minung ih ruah dan ah hi kan hngat tuk a ṭheu maw timi ka ruat tuizan ah. Ziang si ti len, mitui ka sim zo vekin hmaisa bik ah hi kan taksa, kan thlarau sinak, Pathian ih in simmi Thlarau Thianghlim biakinn a si a timi sawn in si, mizia sawn in si loin, a leng mizia sawn saya a ṭuh vekin kan nunnak ah ding aw in ti len kan din caan tampi, ngan aw in ti len kan ngan caan tampi, feh aw in ti len kan feh caan tampi. Asinain kan theihfiang ṭulmi cu zo si kan saya a diktu, zo si kan nunnak ih kan ṭih ding taktak, a thu kan thlun dingmi zo si timi tuizan ah kan theihfiang ṭul. Hi kan taksa ih Satan ih a nehmi ih in control mi sal sung ih kan tang paoh sungah cu Pathian aw kan thei thei lo ding. Pathian aw kan ngai thei lo ding. Pathian ṭih kan thiam lo ding. Cuti tiah kan dungza a rah an sim zo rero in an simmi sung ta thla ding. David siangpahrang te a famkim maw, minung tahnak ah famkim lamlam hlah. Kan sayapa in himi thu ah uar zet ih, kei khal ka uar zet ih, minung in na sinak an lo rel ṭhat caan a um ding. Minung ih lungawinak timi cu tuizan ah khan nau le pawl thaw tlan kan rel tlang lo. Minung ih kan par ih lungawi timi cu cam khat te men si. Cumi an lo duh, an lo lungawi hi an tisa mit hmuhnak le an hnai theihnak men in kha Pathian ih aw, Pathian ih a lo fialmi le Pathian ih a lo theihtermi sawn kha tuah ngam lo le ṭihnak le fehpi lo sawn ih na um ding aiin hi kiangkap in a hmuhmi minung tisa nunnak ih a kaihhruaimi pawl ih aw kha kan ngai lo ding a thupi. Voi tampi kan tluk ah kan tlusia kan timi tla hi kan kiangkap minung ih, minung sinak ih thlarau mi zetzet in cuti ka ti tikah nu le pa ih thu kan ngai lo ding, kan kawhhran minungpi thu kan ngai lo ding ka tinak si hrimhrim lo. Asinain kan siatnak thu in rel caan ah siseh, kan ṭhat lonak thu in rel caan, hi kan si dan annih minung ih mit hmuhnak ih in tahnak men ah kha cutin in ti pang ding, khatin in ti pang ding ti men ih ṭih thlaphang ih nung rero ding kan si lo. Nangmah le Pathian karlak, nangmah le nangmah na thei aw bik. Nangmah le nangmah ah na fiang awk ding a thupi. Cunah nitin na nunnak ah Pathian in in duhmi cu mitui ka run simmi ah ka sim suak lo. Paul khal in a timi cu Efesa kawhhran pawl khal seh, kawhhran tampi thu a cahmi cu zirhtu sual pawl, simtu sual pawl ih zirhnak sual ih nan luh lonak dingah nanmah in Pathian thu khal nan theih ṭul. Pathian ih a duhmi, Pathian ih a lo zirhmi kha nan thei, nan cin kin ih cumi nan fehpi, nan nunpi ṭul a ti. Cunah tuizan ih a rami zumtu unau pawl, ziangmi si nitin kan nunnak ah kan ṭul? Hi kan taksa ih tlaksammi, kan tlaksam dan a bang lo cio nain a hrekkhat cu sumpai harsatnak, a hrekkhat cu innsungsang nu le pa karlak, fa le nau karlak ih harsatnak, sinpi lonak, a hrekkhat cu taksa dam lonak, cah lonak, a hrekkhat cu thinbeidongnak in kan tuar dan, kan neihmi a bang lo cio men ding. Cumi pawl in ṭih thlaphannak kan nunnak ah in ret maw? Cumi pawl in beidonnak in pek maw? Hi kan taksa rei lote sungah um dingmi men ruangih kan thinhar, kan beidong, kan riahsia in nitinte kan nunnak caan kan hmang a si ahcun ui a um zet ding. Pathian in in duhsakmi cu cumi a si lo. Jesuh Khrih in a timi cu, kei cun a thawhsal hnuah dungthluntu pawl hnenih a simmi, a thucahmi kan theih kha. Leilung tlun ih thuneihnak siseh, van ih thuneihnak hmuahhmuah si kut ah um zo ti. Jesuh Khrih in cumi thuneihnak a neitu pa ih thuneihnak thawngin amah ih kilkhawinak in cumi pa ih thlarau in in umpit timi kan theih ṭul. Cumi pa ih in umpitnak kan sungih a ummi cumi thlarau thawi kan pehtlaih awknak thawng lawngin nitinte kan nunnak ah kan feh ih ke kan kar ding kha a thupi. Hi kan taksa men ih in kan ṭulhainak, kan taksa men ih a hiarhalnak le kan taksa men ih a duhnak men ih nitinte kan nunnak kan caan kha kan hmang men ding a si lo hrimhrim. Pathian in amah taktak lawng hi nitin kan nunnak ah kan san sung minung hi tui kan taksa mitu ka sim zo vekin rei lote sung um ding kan si. Minung in sersiamnak taktak cu Pathian in thlarau amah ih sinak in pek in in tuahmi an si, amah ih thathawtmi kan si. Cumi amah ih a thathawtmi minung pawl cu Pathian in thi ding ih in tuahmi kan si lo. Thi lo dingmi kan si. Hi kan taksa kan neihmi a ziamral hnu khalah kan thi hrimhrim lo ding. Nung vivo lai ding kan si. Cumi ruangah hi kan taksa Satan sal sungih a tang zomi, rei lote sungih a ziamralmi sungih hi leilung tlun ih kan um lai ah cumi men in maw kan neh ding, cumi ih ṭih thlaphang ih kan um ding kha Pathian in in duh lo. Cu aiin ni kumkhua kan nunnak ding sawn kha zoh in ṭih thlaphannak um lo in Jesuh Khrih in leilung tlun hmuahhmuah cu a neh zo ih Jesuh Khrih in zianghman neh lomi a nei lo. Matthai sungah kan hmuh thotho kha, van ih vate khal seh, anmahte zohman in rawl hawlsaktu le khumsaktu an nei lo. Asinain Pathian in a cawm ringring. Cuvek thotho in amah thu lo in pakhat hman an tla lo ding a ti kha. Curuangah zumtu kan nunnak ah, hi kan taksa nitin kan nunnak ah kan ṭul kan tlaksammi a umnak ram a si, cumi cu kan pom ding. Asinain cumi ruangah ṭih thlaphang le thinhar le buainak in hi kan taksa khal ret ding kan si lo. Cuvek thotho in nitin kan nunnak ah cumi in bum rerotu Satan sal sungih um rero ding kan si lo. Satan cu thlarau sia a ti kan domi kha ti taksa maimai kan do rero si lo, thlarau sia bumnak ih do rero kan si. Cumi kan donak nehnak dingah cu thlarau neih kan ṭul. Jesuh Khrih ih thlarau in pekmi thawi kan do lawngah kan neh ding. Cunah a si, hlaphuahtu cate tla na phuah kha, minung ih lam ih minung tisa sinak ih ka ṭhat tumnak poh ah cu ka sualnak a tam sinsin. Fel ka tum tikah ka fel lonak a tam sinsin a timi kha minung kan tisa sinak in si loin kan domi cu thlarau sual le thlarau sia an si. Kan ṭih dingmi sawn an si loin Pathian thlarau in umpi zo, ziang hmuahhmuah neh thluhtu, ziang hmuahhmuah nei ṭhehtu Pathian in nehnak in phuangsak zo ih cumi nehnak phuangtu zo Jesuh Khrih in pakhat cio kan nunnak ah in umpi a si ahcun hi leilung tlun ih kan nun sungah ṭih thlaphang le harsa thinbeidong in um ding kan si lo ih Pathian hmaiah amah sunloih thangṭhat in amah hrangah nung ih amah sawn ṭihzah ih feh ding kan si. Amah ṭihzah kan ti tikah mitui ka sim zo bangin kan nauhak lai ih tlawng siamai thawi ding ṭih vek si loin kan ṭih kan timi cu amah a sinak kan theih tikah, amah ih Pathian ih a mizia kan theih tikah, ziangkim neitu le ziangkim sawn a si timi kan theih ruangah amah sawn kha rinsannak thawi nitin kan nunnak ih ke kan kar ding a si timi kha cuzat cu ka sim thawk thei tawk sisehla, kan zate parah ṭhasun a um si len Pathian in thluasuah malsawm in pek sak hram seh.